Okay, dyma ni ar y maes gwyn. Mae'n edrych fel fod Santa wedi bod efo het newydd I arwel. A dwi dal yn yr het Santa am y tro ola gobeithio fydda ni'n coroni y dolyg efo buddigoliaeth heddiw. Gêm gyfartal siomedig yn erbyn Bristol Rovers, ond allwn ni wneud I fyny am hynny efo buddigoliaeth yn erbyn chydig bach o dyn bogey I ni'n hanesyddol yn Blackpool. Be ti'n ddisgwyl? Mae tîm newydd gael ei gyhoeddi. Be ti'n meddwl efo? Ie, dim syndod fel Mullin yn ôl ar ôl I lid o doddi ar y cae dwi'n blaen. Teimlo bod I bach o last chance saloon ar Mullin, a falle bod I'n perfformiad a heddiw yn arwydd o cael ar gyfer beth sy'n mynd I ddigwydd mis nesaf. A mae rhywfaint o bwysau canlyniad siomedig yn erbyn cael ground, perfformiad andros o siomedig yn erbyn Bristol. Mae'n bach o bwysau, gobeithio welwn ni bach o'r hen Wrexham yn ôl heddiw. Mae o wedi deud bod y ffenest trosglwyddo yn mynd I agor mewn llai nag wythnos, felly mae o ddiddorol gweld, ond da ni eisiau bod mewn sefyllfa cry yn mynd I fewn I hynny. Ti'n teimlo'n hyderus? Record adre da gan Wrexham dal I fod? Oes, mae'na record da adre, ond da ni'n chwarae dda adre. Da ni wedi bod cwpl o gemau dwytha wrach. Mae'n chediad o ganlyniadau siomedig mewn gwirionedd, a dwi'n gweld yr melltith y gemau cyfartal yn parhau heddiw yn anffodus. Nes I wylio Blackpool yn chwarae I ffwrdd yn Charlton yn gynharach yr tymor yma. Maen nhw'n dîm da, maen nhw'n dîm cyflym, maen nhw'n dîm ifanc, maen nhw'n dîm disgybledig iawn, felly dwi'n meddwl bod ni'n mynd I weld un anodd yn erbyn I cyflymder nhw heddiw dweud y gwir. A ti'n iawn am Paul Mullin. Pan mae'n cael I gyfle, mae rhywun yn dechrau bod bach fwy positif a hyderus, ond dio ddim wedi delifro'n anffodus. A os dwi'n cael gêm dda heddiw, dwi'n golygu dechrau yn erbyn Wigan, ond os dwi'n cael gêm wael, does am lot o opsiynau gen Park yn anffodus. Felly, dwi'n rhoi cefnogaeth iddo fo 100%, ond gan I weld beth awr ar 5 o gloch heddiw. Dwi'n licio'r... dwi'n rhoi cefnogaeth 100%, ond... Na, dwi'n meddwl mae gêm fawr I Paul Mullin. Dwi'n mynd I dechrau gêm gyngrair ers dipyn o amser. A un gol gyngrair wedi cael trwy'r tymor. Felly mae yna sawl cwestiwn yn codi. Mae o'n cael cyfleoedd. Felly dydy o ddim fatha fod o ddim yn edrych fel fod o'n mynd I sgorio gwbl. Ond dydy o ddim yn edrych fel fod yr hyder yna I gymryd y cyfleoedd yna. Felly gobeithio gawn ni weld newid yn hynny. Mae'r canol cae dal I fod yn gry, mae gennym ni'r amddiffyn gorau yn y gyngrair, felly dwi dal I deimlo yn hyderus, ond fel ydy ti deud arwel, gorfod o gem y gyfartal, a os da ni'n eisiau sôn am ddyrchafiad, ydy gem y gyfartal ddim help, a ydy gem y gyfartal adre jyst ddim yn mynd I fod yn digon da. Felly, pa fath o ganlyniad wyt ti'n disgwyl? Ifo? Wel, dwi'n mynd I gytuno ar ôl, dwi'n gwybod mae gêm gyfartal gawn ni heddiw fydd hi'n agos. Da ni'n creu digon o gyfleon. A os di'r amddiffyn yn gwegio'n chydig bach, fel mae wedi gwneud 2 gêm dwytha, dwi'n meddwl so gêm gyfartal yn ganlyniad oce dwi'n meddwl heddiw. Arwel? Ie, dwi'n gweld un yr un eto, dwi'n gweld nhw'n sgorio'n gyntaf, a dwi'n gweld ni'n sgorio wrach I gysbotyn. Un yr un. Da ni'n chwarae rownd yn chwarae'r ymysodol. Da ni'n chwarae, da ni'n mynd I setio fyny I gael y gorau allan o'n chwarae'r ymysodol dyma. Da ni'n amddiffyn y dda, mae'r canol cae yn chwarae'n dda, ond fel da ni'n crybwyll yn y goffennol, di'r spark ddim cweit yna. A dwi ddim yn gweld I byd y newid heddiw yn anffodus, ond byw mewn gobaith. Mae'n ddolig. Ba hymbygd dwi'n deud i'r rai yn chi. Dwi dal yn llawn hwyl yn adolyg, a fel Tiny Tim dwi'n gobeithio am y gorau, a felly buddigoliaeth I Wrexham. 2 gol I 1, a fydd y bêl bendant yn mynd I fewn i'r gol. Yn stori'r Nadolig, oedd 'na 3 gŵr doeth.
Ond heddiw, mae yna ddau o chydig ffydd a rhywun nath darogan buddigoliaeth o 2 gôl i 1 i Wrexham. A dyna beth gafon ni, gôl anhygol gan Paul Mullin. Falle ddim yn ôl i'w ore, ond oedd y gôl yna yn un o'r rei yn bendant. Blackpool sgorio yn y munudau cyntaf, a wedyn Stephen Fletcher yn dod ymlaen, kick gosb, a Wrexham yn ennill 2 gôl i 1. 5 munud, chydig bach o densiwn ar y diwedd. Ddim bod ni wedi gadael lot o gyfleon, ond gafon ni wedi colli gymaint o bwyntiau yn y munudau ola yn y gemau diwetha, oedd o'n 5 munud pwysig iawn. 2 gôl i 1 i Wrexham, a dwi wedi deud y gorffennol fod Mark Howard ddim yn gwneud lot o gangymeriadau, ond dwi ddim yn gwneud lot o arbedion chwaith, ond mi nath o un arbedion da yn yr hanner cyntaf heddiw, felly chwarae teg i Mark Howard. 3 phwynt i Wrexham, a dwi'n hapus iawn. Be ti'n teimlo, Arwel? Wel, ia, nes ti ddarogan y sgôr, nes i ddarogan nhw'n sgor y gyntaf, nes i ddarogan cic o'r smotyn, ond ia, o'n i methu gweld y tech-end ar gyfer i gol gyntaf nhw, heb sôn am unrhyw gol na pel na chwaraewyr, so Pwynt da. nes i ddim gweld dim llawer o'r tech-end ar chwarae fanne, ond nes i weld gol Paul Mullin, oedd hi'n vintage Paul Mullin. O'n cweit yn berfformiad vintage gan Paul Mullin, ond o'n nhw yn well tîm yn yr ail hanner, o'n nhw'n heiddi'r fuddigoliaeth ar sail perfformiad yr ail hanner yna. Oedd hi'n edrych fel un yr un drwy'r gêm, really. Dwi'n yn gwybod os ni wrach di bod yn siomedig eto fe un yr un, achos nath Blackpool ddim cynnig lot yn yr ail hanner, a sicr ddim digon i ennill y gêm na, felly da ni wedi bod ar ochr arall ciciau o'r smotyn 2 waith yn ddiweddar, felly oedd yn neis bod ar ochr arall un o hini, a 3 phwynt pwysig iawn. Ydy, 3 phwynt pwysig iawn, a ar ôl colli pwyntiau yn ddiweddar, o'n teimlo'n arwydd o cael. Air gen Paul Mullin i'r gol gyntaf yna. Dwi'n gwybod os yna thys a myr. Be di dy deimlad ydy? Ti wedi cael anreg nadoligaidd? Nes i'n gweld gol Paul Mullin oherwydd y Niwl. Wedyn, dim ond gweld pawb yn rhedeg un cornel ar ôl i'r bel mynd i ond i'r rhwyd. Ond nath Blackpool chwarae'n dda iawn hanner cyntaf, fel mae Arwel wedi dweud, ond yma'n dyn cyflym symud o, sy'n rhoi lot amser i ni yn y cefn, a sy'n wedi gallu cael 2 neu 2 ebyn hanner amser, sy'n wedi cymryd gêm gyfarsol hanner amser. A wedyn, yr ail hanner, oedden ni'n hitio Sianeli ma'r peli i McLean a Barnett ar asgell, a nath ni'n newid momentum y gêm. Ond, erbyn i'r gic gos bod, dwi'n meddwl oedden ni wedi colli bach o momentum, oedd hi'n edrych fel 1-1, ac i mi doedd hi ddim yn gic o'r smotyn. Dwi'n meddwl bod hi'n taro'r cefn yr amddiffynwr. Ond dyna ni, nath ni sgorio, a edrych ymlaen di syl rwan. Ti oedd gosa i'r gol, dwi'n y canol, felly nes i weld y 2 gol i Wrexham, a oedd gol Mullin edrych yn arhygol. Nath e lot o'r dyrfa neidio fyny. Oedd y referee ddim wedi rhoi lot i ni yn ystod y gêm, ond ar y foment bwysig gafon ni. Ond dwi'n teimlo, da ni wedi cael 2 gêm rwan a Charlton, lle da ni dylen ni di ennill a wedi gadael nhw sgorio yn y munud ola. Felly mae'n teimlo fod ni'n heiddi y 3 phwynt heddiw, falle ddim ar perfformiad heddiw'n unig. Gêm fawr rwan, yn dod dy Sul, yn erbyn Wigan. Be di'ch teimlad chi am hynny, boys? Dwi'n meddwl, os da ni'n ennill honna, wedyn da ni'n ôl, ti'n teimlo fel bod da ni'n ôl yn ddi ar ôl canlyniadau siomedig. Dwi'n gobeithio nes i gadw'r un tîm, dwi'n meddwl. Os di pawb yn holliach, a wedyn gobeithio cael li ar y fainc a dod o fo mewn. Ond ie, hyderus eto rwan. Arwo? Ie, dwi'n meddwl, mae Mullin di heiddi le, o'n i'n meddwl bod Owen O'Connell yn wych heddiw. Yn ser yn y gêm i fi, nath o ennill pob un pel yn yr awyr, oedd o'n wych yn y cefnau. Mullin, siwr fod di ennill heiddi le, di Sul rwan hefyd, so ni'n hapus efo dechrau fo'r un tîm. Andy Cannon yn ddistaw, nath o ddim cael llawer argraff ar y gêm. A dwi'n poeni'n bach am pwys gen i ddod anodd, oedd Fletch ddod anodd o sgorio, diolch i ddew, ond ia, di dod ar rhywun fatha Mo Fall arno efo 50 munud i fynd, ddim rili yn ateb i fod
un gol ar ei hôl ni neb y bynnag, felly dwi'n eitha ffyddig nhw'n i chwarae'n well dydd Sul hefyd, so gawn ni weld. Bydd, fel oedden ni'n dweud cyn y gêm, mae'r ffenestr osglwyddo yn agor ar ôl gêm dydd Sul, felly mae'n bosib fydd na opsiynau eraill yn dod yn yr wythnosau nesaf. Mae'n atgoffa fi chydig o Hector Sam, dwi'n cweit yn gwybod beth mae'n gwneud, ond dydy'r gwrthwynebwyr ddim yn gwybod hynny chwaith. Felly mae yna rhywbeth yna, dwi'n mynd i ddod ymlaen pam ti eisiau cadw'r gêm dawel, dwi'n meddwl, ond dath o greu problemau yn ei ffordd ei hun. Stephen Fletcher, dwi'n meddwl, wedi dod ymlaen a hefyd wedi gwneud gwahaniaeth, falle fod ni wedi dibynnu rhywfaint ar referee i wneud hynny. Ond, mae rhaid ni edrych ymlaen. Mae'r momentum, dyna beth sy'n digwydd efo 2 gêm gyfartal. Mae newid y momentum yn bwysig. Os ti'n colli'r gêm nesaf, yn sydyn mae'r pwysau ymlaen yn dydy, a mae ennill ar ôl 2 gêm gyfartal. Os o'n ni yn cael buddigoliaeth yn erbyn Wigan, mae'n argoeli am flwyddyn gyffrous arall i ni yma ar y cae ras. Felly, a mwy o gyfleoedd i gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.